Düzce'de yaşayan 12 yaşındaki çocuk tam 8 yıl önce öksürük nöbetine yakalandı. Bir daha da o illetten kurtulamadı. Doktor doktor gezen aile de talihsiz çocuk da çözüm bulunamayınca çaresiz kaldı. Bu öksürük beni gece de uyutmuyor. Bir çözüm de bulamıyorlar. Ders çalışırken, oyun oynarken, su içerken bile durmadan öksürüyor. 8 yıl önce yakasına yapışan illetten bir türlü kurtulamıyor. Yıllardır biz bu şekilde gece gündüz bunu yaşıyoruz. Düzce'de yaşayan Hasan Emre Özkul 12 yaşında olsa da kabusu daha 4 yaşındayken bir öksürük nöbetiyle başladı. Çok küçüklüğünde başladı. 7-8 yıldır öksürük var. O nöbetler bitmek bilmeyince aile doktor doktor gezmeye başladı. Alerji dediler. 3 tane alerji doktoruna götürdüm. Maalesef alerjisi yok. Bitmeyen öksürük kabusu zavallı çocuğun hayatını alt üst etti. Normal yaşamamı etkiliyor bu öksürük. Derslerimde gerilememi, birçok aktivitemde geriletiyor. En sevdiğim oyun futbolu falan da oynayamıyorum. Tedavisi için her ihtimal aileye umut olurken Hasan Emre kendisine uzanacak bir yardım elini bekliyor. Sadece bir doktor vücudunda farklı bir cisim olabilir diye söylemişti. Bunun araştırılmasını istiyorum.